عسلامة، أهلا وسهلا بكم. معكم عرفات بن مرزو كالعادة، يظل ولينا نعرفوا بعضنا توا، نحكيو مرة في الجمعة باش نقدموا موضوع عنده علاقة بال écologie بطريقة قريبة ولا حتى هكا تظهر لنا ماهيش مباشرة، mais بدينا نفهم راهو l'écologie c'est un univers كامل اللي plusieurs disciplines يدخلوا معاه باش ينجموا يعطيو يعني de l'apport scientifique، de l'apport informatif، حتى ساعات humain، intellectuel. donc اليوم ثم موضوع مهم برشا اللي ما نحكيوش عليه ديما على القليلة في الميديا، واهميته بقيمة سياسات الدول. الموضوع هذا هو le droit environnemental. donc le droit environnemental وعلاقته ب les autres concepts القراب بيه اللي يهزونا la justice environnementale، اللي يهزونا la démocratie environnementale. donc الموضوع هذا باش نحاولوا نقدموه اليوم في حضور ضيف اللي باش يحكينا عليه وباش يقدمه لنا. donc للتذكير، بودكاست ايكولوجيا donc c'est une série organisée من Startup Wise بال association مع جمعية Exploralis وبالدعم والتمويل من Fondation Friedrich Ebert. اليوم نستضيف معنا ضيفه صديقه هي باش تحكي لنا على الموضوع هذا من التصور نتاعها ومن ال position نتاعها. حكمه، عسلامه. عسلامة عرفات. مرحبا بك. عايشك. donc حكمة عاشور، انت دكتورة حكمة، دكتورة في ال droit international de l'eau، juriste de formation، donc من خريجي المدرسة التونسية والكلية التونسية. donc انت معنا اليوم باش تحاول تفهمنا الموضوع المتشعب هذا اللي ماهوش متاح برشا باش نفهموه، هالقوانين وهالعالم هذا اللي هكا كلام شارع. نعرفوا راهو في تونس ثم برشا قوانين، لكن بعد التطبيق نتاعهم في الواقع فين؟ وفرد وقت قول لنا يعني بحكم انه التغيرات هذوما اللي قاعدين يمسوا في العالم نتاع الايكولوجيا، تغيرات مناخ، كل شيء، يفرضوا بطريقة او باخرى انه القوانين هذوما تتبدل، تتطور، وواحد يعاود يراجعهم. donc à vous حكمه. عايشك. Merci d'abord pour l'invitation. Je suis très honorée et donc كيما كنت تحكي، donc souvent on oublie القوانين، sauf que هما ils ont un intérêt معناتها monstre. علاش؟ على خاطر toute politique environnementale ولا tout mode de gouvernance environnementale يتطلب انه فما des معناتها des lois وفما derrière معناتها des règles juridiques à respecter، خاطر هما ces règles-là vont lancer la base de la gouvernance de tout ce qui va suivre. باهي. كيف نحكيو احنا déjà في droit de l'environnement، فما حاجتين: فما droit de l'environnement ou droit à un environnement. C'est différent. Le droit à un environnement، c'est un droit de l'homme. Donc كيما احنا كرسناه déjà في الدستور، نقولوا tous les citoyens ou tous les êtres humains normalement عندنا droit à un environnement sain. Il faut préciser كلمة sain. Ensuite, فما le droit de l'environnement. Le droit de l'environnement, ce sont l'ensemble des règles qui gouvernent ولا qui معناتها régissent toutes les thématiques اللي معناتها يكونوا l'environnement. باهي. Malheureusement في تونس نشوفوا اللي وصلنا à un état alarmant في تونس تاع l'environnement، ونتسائلوا خاطر après tout عندنا معناتها des lois، عندنا كود، عندنا وزارة نتاع البيئه، و on se dit pourquoi on est arrivé معناتها للصفه، للدرجة هذيا. est-ce que المشكلة في القوانين؟ est-ce que المشكلة في التطبيق؟ ولا المشكلة في المواطن؟ Bah, il y a un peu de tout. يظهر لي. Voilà, il y a un peu de tout. Donc, pour revenir déjà au niveau du droit, c'est vrai que فما مثلا quelques défaillances, le fait اللي ما عندناش pour l'instant معناتها un droit qui معناتها régit la biodiversité, فما droit ناقص au niveau des ressources naturelles, فما même l'approche même du droit, elle est un peu archaïque, surtout que توا on parle d'écosystème et l'approche par écosystème، c'est vraiment l'approche à suivre. علاش؟ على خاطر on ne peut pas prendre l'environnement et le découper sous forme de ressources naturelles، وإما par exemple par élément، وإما encore. Plus grave إذا كان on met par exemple des frontières pour des معناتها des écosystèmes qui sont partagés entre deux États ou plus. Donc نلقاو اللي عندنا معناتها un système juridique archaïque qui ne suit pas la réalité, surtout que كيما قلت لك توا, c'est vraiment l'écosystème. اش معناتها؟ مثلا si on prend le cas نتاع les ressources en eau, وانت تعرف هذايا à travers Exploralis, خدمت برشا على مجردة. Donc si on prend par exemple les eaux de واد مجردة, فما شكون يرى juste الماء, sauf que non, pour معناتها avoir une bonne gestion des ressources en eau, il faut pas prendre الماء وحده, il faut prendre tout le bassin. اش معناتها tout le bassin؟ معناتها الماء qui s'écoule في الواد نتاع مجردة, y compris la nappe phréatique qui est sous-jacente للواد et directement alimentée par les eaux de surface, par la partie de la terre qui est autour et par toute معناتها la biodiversité qui existe, y compris كان فما une forêt, معناتها la faune, la flore, tout ça. علاش؟ على خاطر si on prend pas معناتها l'ensemble هذا الكل, ما نجموش on atteint un degré معناتها de conservation et de bonne gestion نتاع ال ressources en eau في حد ذاتها, على خاطر on n'a pas compris l'écosystème اللي هي فيها et donc forcément la gestion باش تكون que partielle. معناتها احنا on pensait maîtriser un élément de la nature اللي هو l'eau, sauf que pris indépendamment, معناتها si on le situe pas dans son contexte, on échoue dans la gestion نتاع الماء. هذا c'est un exemple. وكيفاش على مستوى القوانين كيفاش يفرق يعني une approche écosystémique من une approche اللي تمس un élément يعني من l'ensemble؟ Voilà, justement, actuellement, toutes les lois, elles sont faites à la base نتاع les éléments. مثلا نلقاو ال code forestier, نلقاو ال code de l'eau, code de l'environnement, ce qui est d'ailleurs aberrant, على خاطر انت عندك ال code de l'environnement واحنا كيما كنا نحكيو, l'environnement, c'est un ensemble d'écosystèmes. D'ailleurs نجمو نرجعوا حتى لل classification تاع l'UICN اللي هي تخرج لك قداش فما من type تاع écosystème وقداش فما من sous-catégorie. معناتها c'est un travail de longue haleine اللي وصل vraiment à bien identifier, classifier selon شعنا في البلدان وفي العالم الكل. Donc كيف نرجعوا, les lois, elles sont un peu archaïques على خاطر l'approche نتاعنا اللي معناتها séquentielle, قصيناه l'environnement حسب les éléments, حسب les ressources. Et donc شنو اللي صار؟ La gestion et le mode de gouvernance qu'on a adapté مفرق, que ce soit au niveau معناتها des règles juridiques, que ce soit au niveau institutionnel. يعطيك الصحة. D'ailleurs في تونس نلقاو la direction générale des forêts au sein du ministère de l'Agriculture, وال ministère نتاع l'Environnement اللي هو ال forêt, معناتها c'est un écosystème. Qui environnemental. Voilà, يبدا وحده. Donc OK, انت تقول لي معناتها ils peuvent coopérer, collaborer, mais ce n'est pas suffisant. معناتها on peut pas découper. لازم حاجه qui chapeaute يعني على القليل. Exactement. فما l'écosystème par exemple terrestre اللي نلقاو فيه مثلا les forêts, les oasis. On devrait par exemple avoir des institutions يشبهوا لهكا. On peut avoir مثلا des écosystèmes d'eau douce اللي هما مثلا فيهم les zones humides, les bassins. نلقاو les écosystèmes marins, donc نلقاو فيه tout ce qui est marin, côtier, وفما حتى معناتها les barrières de corail. Bon, on n'est pas concerné, mais pour te dire معناتها كيفاش on peut معناتها classifier les écosystèmes. Et à partir de là, on peut معناتها édifier. معناتها qu'est-ce qu'on va faire؟ On va mettre au centre l'environnement. ما عادش نعملوا classification, معناتها une approche نحطوا l'homme au centre, معناتها approche anthropologique وين l'être humain, il est au centre, ومن بعد نلوجوا mode de gouvernance اللي معناتها il touche لل politique, لل économique, لل social et culturel, وديما نقولوا à titre accessoire, même si on l'avoue pas, l'environnement. Alors que غلط, l'être humain, où est-ce qu'il vit؟ Il vit في l'environnement. Donc on devrait prendre l'environnement هو ك centre ومنه هو on se base يعني on se base نلوجوا ال politique environnementale, نلوجوا على l'économie, نلوجوا على ال social, على ال culturel, خاطر même au niveau social et culturel, كان نرجعوا معناتها la diversification des sociétés et même de la culture, ça a toujours été معناتها c'est ce qui définit l'homme par rapport à son environnement. Que ce soit معناتها les religions اللي ظهروا معناتها اللي ماهمش monothéistes, تلقاهم c'est toujours par rapport à عبد لك الشمس, par rapport à un élément de la nature, من بعد une rivière, من بعد معناتها حتى كيف ترجع, c'est toujours le rapport de l'être humain à son environnement qui a défini les différentes cultures et les différentes sociétés. Et ça, c'est très important. Donc, c'est pour ça qu'il faut resituer l'homme dans son environnement et après penser à un mode de gouvernance qui معناتها se base sur معناتها la logique de l'environnement. Je sais que c'est très difficile, على خاطر peut-être ça peut paraître comme un discours trop idéaliste هكايا ولا. Mais on a eu l'occasion في ال10 سنين هذوما supposé باش نبنيو فيها يعني افكار كيف من هكا كانت تنجم تجينا ون Oui, exactement. On aurait pu معناتها saisir l'occasion pour révolutionner l'approche نتاعنا et innover même حتى par rapport aux autres pays. Malheureusement, هاني قلت لك زاد فما un autre problème اللي هو il n'est pas uniquement معناتها juridique ولا institutionnel, il y a le problème زاد des mentalités des citoyens. Il faut que ça suive. خاطر توا مثلا même quand on parle entre nous, entre amis, ولا حتى entre citoyens, نقولوا باهي on a un problème de pollution. Ok, mais d'où vient le problème fondamentalement? برشا عباد يقول لك c'est l'État, ce sont les agences de l'État qui ont abandonné la gestion des déchets وكل. Non, je regrette, peut-être en partie. Mais le problème central, c'est le citoyen هو الأولاني اللي رمى في الشارع معناتها. Même s'il n'y a pas de poubelle, c'est vrai, بلادنا n'a pas assez de moyens peut-être باش توفر لك partout des poubelles وكل، mais تنجم انت ما تلوحش، تخلي عندك ومن بعد دوب ما تلقى une poubelle تحط فيها. On peut aider معناتها. On peut aider à minimiser le nombre معناتها نتاع les déchets اللي موجودين، الشكاير، الدبابز البلاستيك، les pailles, on n'est pas معناتها هذوك à usage unique. هوني فين يدخلوا القوانين؟ يعني علاش ما نراوش قانون القوانين؟ مشكل القوانين. يمنع البلاستيك à usage unique. ينجم يمنع البلاستيك، اما اذا كان derrière معناتها نخليو احنا une porte هكا، une brèche باش نسمحوا معناتها مثلا نردوهم بالفلوس شكاير بلاستيك في بلاصه اللي احنا كانوا يعطيوهم بلاش. ردوهم بالفلوس. يخلصوا quand même يلوحوا. Et puis احنا عندنا برشا معناتها ما عندناش كان les معناتها les grands supermarchés، هذوك c'est facile à contrôler معناتها pour l'État, mais عندنا برشا c'est le contexte de عطار في الحومه. قداش tu vas contrôler? Il faudra معناتها des sommes monstres باش تبعث des agents pour contrôler وكل. Donc c'est difficile parfois معناتها il faut avoir des solutions raisonnables, et pour que soit raisonnable زاد يلزم le citoyen يكون واعي ويحب l'environnement اللي هو عايش فيه باش يغير عليه ويحافظ عليه، خاطر on peut avoir احسن القوانين في العالم، اذا كان le citoyen ماهوش engagé وما يحبش يطبق ما معناتها باش يولي كاينه de la science-fiction القانون اللي عندنا. On peut pas معناتها il faut vraiment que كيما زيد ساعات نجم تلقى قانون archaïque وحالته حليله، mais العباد tellement واعيين اللي tout va bien معناتها. فهمت، le comportement هذا موضوع كبير برشا. Le comportement يتروض ويتربى ويتوجه. يعني تجي تشوف تلقى مثلا تونسي في الجمعه قداش يجيه matraquage médiatique pour consommer des produits alimentaires اللي يسيبوا البلاستيك في الاخر. جيت تحسبها تلقاها ما نعرفش، ما j'ai pas fait الواحد، ما تلقاها ساعتين مثلا، نقولوا ساعتين، ساعتين de matraquage في ال publicité كل جمعه pour consommer. يعني déjà il est en train d'être conditionné dans un comportement de consommation, au-delà de la consommation, mais la production de déchets مع ال consommation هذيك. يعني كي نحكيو نحن راهو ال citoyen لازم يكون conscient، mais فرد وقت il y a d'autres mécanismes اللي لازمك انت توفر لل citoyen قد هال soi-disant matraquage هذا قدو information de sensibilisation. يعني médiatiquement, des éléments médiatiques اللي يخليه هو يراجع ويشوف ويفهم ويثقف. Oui, je suis d'accord, d'accord ou pas d'accord. Mais c'est vrai, l'État il a un rôle à jouer dans la sensibilisation des citoyens pour que on peut suivre et on peut faciliter l'application des règles qu'on a préalablement instaurées. Mais toujours est-il qu'il faut, disons, encourager le citoyen et, disons, le motiver بحاجة. كيفاش on le motive? Généralement économiquement. Et pour le motiver économiquement, on va pas le toucher lui directement, on va toucher les producteurs. Les producteurs par مثلا des facilitations fiscales, par مثلا des exonérations. Et là, peut-être oui, يولي هو بيدو le producteur في معناتها ال publicité نتاعو, tu l'obliges, تقول له voilà, en contrepartie تعمل انت في ال publicité نتاعك معناتها une réflexion pour minimiser l'utilisation تاع ال plastique, pour parler des dangers نتاع ال plastique وال microplastique اللي هو متواجد في الماكله, اللي هو متواجد partout finalement. Et donc, ولا surtaxer العباد اللي تعمل publicité على un produit اللي فيه dérivé plastique مثلا. Par exemple, oui, par exemple. معناتها les solutions, c'est vrai que ça existe. Et là, oui, mais c'est un travail qui demande beaucoup de temps, ما يعطي les fruits نتاعو. معناتها مثلا انت كدولة تقول اليوم باش نبدا stratégie نتاعي, تنجم au bout de 5 ans تشوف l'impact, تشوف ال quantité déchets نقصت ولا تسال, تعمل une enquête auprès des citoyens pour voir est-ce que ال comportement تبدل réellement ولا, وكان تبدل علاش, est-ce que خاطر معناتها فايقين ب les risques sanitaires, est-ce que فايقين بال risque على l'environnement, اللي هما finalement معناتها فما corrélation ما بيناتهم, واما c'est juste على خاطر économiquement خير له, معناتها لقى اللي فما مثلا عمل هو une économie على un produit donné par exemple, فهمت؟ Donc oui, donc le droit de l'environnement finalement, كيما قلت لك, il faut changer déjà l'approche et puis sensibiliser. Sensibiliser. معناتها le point de départ de la gouvernance نتاع un pays devrait être l'environnement, ومنه هو نخرجوا toutes les structures et tous les ministères الاخرين يتفرعوا من l'environnement, معناتها كأنه هو la base de toute réflexion et de toute la politique. Des exemples في العالم اللي عملوا التوجه هذا يعني. Exactement, ونجحوا. Pour citer, معناتها j'ai écouté Imen, elle a donné l'exemple تاع الكوستاريكا خاطر اكثر واحد معروف في العالم. انت قلت لها زيد على خاطر ال nature نتاعهم تسمح لهم. OK, mais زيد ال nature نتاعنا في تونس par rapport ل un pays في ال bassin méditerranéen عندنا un avantage monstre. معناتها احنا من فرنينا وجندوبه ونهبطوا لل sud كاينه on a changé de pays. اخرى يعني. Voilà, معناتها عندنا les paysages نتاع ال sud de l'Europe plus معناتها le paysage هذاك saharien ou désertique. معناتها c'est بالعكس, c'est une aubaine لينا نحن, c'est vraiment معناتها un point fort pour un tout petit pays. اذا كان احنا on arrive à attirer معناتها les touristes, ينجم هو في un seul voyage يشوف tous les paysages هذوكا plus les fonds marins تاعنا, كان bien sûr نحافظوا عليهم اكثر, les paysages côtiers, montagneux, désertiques, oasiens. معناتها عندنا une grande diversité اللي حتى شهر ما يكفيش touriste باش معناتها. انا catégorie اخرى نتاع السياحه اللي تدخل يمكن اكثر فلوس. Exactement. كي ناخذوا le cas تاع تنزاني, ils ont compris اللي en préservant معناتها ال faune نتاعهم واللي معناتها باش les parcs يحافظوا عليهم, eh ben ils attirent les touristes juste باش يشوفوا ال grande migration مثلا تاع les gnous. Et pourtant كي تجي تخمم فيها, c'est banal, معناتها c'est pas معناتها بالحق, pour être honnête, c'est une migration تاع les gnous ما بين deux pays, الكينيا والتنزاني, ما بين deux parcs, باش يجيو للسيرينغيتي. يجيو هما, c'est vrai, يتفرجوا في ال chasse في معناتها c'est le côté sauvage, disons, تاع la savane, mais كي تجي تشوف le paysage, عندنا des paysages ازين برشا من هكاكا. معناتها وكان حافظنا احنا على ال faune تاعنا زيدا, y a de quoi observer, que ce soit au niveau ornithologique ولا معناتها au microscopique, معناتها مثلا كيما انت عملت les insectes, ولا معناتها vraiment on a de quoi être fier. معناتها sauf que ou d'ailleurs في تنزانيا, pour revenir, les prix sont exorbitants, c'est pas donné. Et les revenus هذوك ils réinvestissent في les parcs pour mieux les protéger, ainsi de suite. Au contraire, معناتها هما قاعدين يقفزوا entre guillemets. Donc il faut jouer à les atouts. Il faut pas se dire le voisin تاعي ولا l'autre pays نجح على خاطر nature نتاعو ازين. ما فماش nature ازين ولا مش ازين. Les natures كلهم مزيانين. Il faut juste trouver معناتها, disons, comment vendre, معناتها نتصوروه comme un produit et on essaie de le vendre pour معناتها on identifie une spécificité نتاعو par rapport à d'autres paysages, par rapport à d'autres écosystèmes, et on le présente. Si on sait le vendre ونوريو معناتها ال richesse نتاعو, et ben forcément باش يجيو العباد, mais à condition, كيما قلت لك, actuellement on a un grand problème اللي هو ال pollution. معناتها s'il y a des mesures urgentes. C'est vraiment la gestion des déchets في تونس، على خاطر on ne peut pas parler environnement. في ال cycle نتاعها الكل. ها من يعطيك الصحة، في الماء، حتى في الصحراء لقيت عجالي، لقيت دبابز بلاستيك، في الوديان كيف كيف، في البحر، معناتها ça devient vraiment alarmant. Parfois je me dis, le plus grand défi معناتها pour ce gouvernement, ce n'est pas seulement la corruption، محاربة الفساد، c'est الفساد نتاع البيئة. راهو il faudra peut-être des milliards pour nettoyer des quantités de déchets اللي موجودة توا. ارهاب انا نسميه اللي صاير للبيئة في تونس. Et surtout pendant les derniers هذوما les 4 dernières années, la quantité بتمشي وتكثر، معناتها ça devient بالحق alarmant. زاد ثم l'aspect psychologique زاد ما il est important، على خاطر في الاخر le comportement، التوانسة généralement نظاف في ديارهم، mais البرا. في ديارهم. في ديارهم، voilà. Donc يلزم تونس on la considère كيما دارنا. صحيت. Voilà، معناتها sinon ما عملنا حتى شيء. انت تخرج من دارك باش تلقى الدنيا مسخه، معناتها شكون معناتها؟ هوني فين يدخلوا تطبيق القوانين. Certains moments فرحنا وحكاو لنا برشا على la police environnementale. Voilà، باش نرجعوا justement النقطة نتاع ال police environnementale. ال police environnementale هو le concept, il était très bien, mais il fallait l'appliquer، وصارت مشكله. Bon، زيد على خاطر كان فما شوية تواطؤ من الدولة وكل، mais normalement كيف نعملوا une stratégie ونقولوا فما une police environnementale, ça y est، معناتها on applique، يمشيو في الشارع باش يطبقوا، لازم يكون فما ردع. Malheureusement, il faut le dire، معناتها même في les احسن les démocraties في العالم، قانون من غير ردع ما كاينو ما عملنا حتى شيء. معناتها il faut en contrepartie, dans le cas معناتها du non respect des règles، يلزم حتى du point de vue instrument juridique، اللي فهمته انا انه la police environnementale, elle est beaucoup plus police municipale، ما تبدل شيء، على خاطر قبل كان ثم الشرطة البلديه، فهمت؟ ما عنديش des instruments تاع la police environnementale باش يتعدى واحد طيش حاجة تمشي تخطيه. هذيك هي ما كانتش في معناتها parmi les معناتها ال rôle نتاعهم، اما هما normalement ولا يدوروا على الريستورونات ولا ما؟ اي، les restaurants هذيك في justement في tout ce qui est hygiène موجوده، معناتها في ال qualité. اي، اما الوسخ اللي نشوفوا فيه البرا. نتاع par rapport à un citoyen. خاطر العباد تطيش. هذيك ce n'était pas prévu، معناتها انه واحد اذا كان يشوف un citoyen طيش بالوقت يمشي يخطيه، فهمت؟ معناتها alors que normalement حقها تصير. تو موجودة مثلا الكراهب اللي يدخنوا، normalement فما خطيه، mais personne ne l'applique، صحيح ولا؟ La preuve، معناتها اذا كان نحبوا نشوفوا احنا معناتها l'empreinte carbone نتاع تونس، كان معناتها نشوفوا في les 10 dernières années, juste par rapport les véhicules, c'est sûr, elle a augmenté. معناتها un set d'équipements يتعطى للحرس الوطني في وقتها يوقف ويتستي يعني قداش. Exactement. هو d'ailleurs وقت اللي يعملوا هما ال visite technique نتاع الكراهب موجوده. موجوده. اي، sauf que من بعد تخرج quand même كرهبة تدخن، et là هذاك الفساد اللي نحكيو عليه. معناتها encore une fois, le droit موجود، les règles juridiques موجودين، même si كيما قلت لك l'approche نحبوا نبدلوها باش تكون معناتها l'application تاعهم la plus optimale et la plus efficiente possible en termes معناتها de coût et en termes de معناتها d'atteinte des objectifs. خاطر bien sûr كي نرجعوا les conventions internationales, après tout احنا le droit نتاعنا ماهوش معناتها sans rapport من ال contexte international. هو l'environnement, bien sûr, l'environnement تاع تونس ماهوش propre à تونس وحدها، il est propre لل bassin méditerranéen, il est propre à l'Afrique, il est propre للعالم. Donc c'est comme ça qu'il faut voir les choses. Et donc كي نعاودوا احنا نرجعوا pour avoir le droit نتاعنا au niveau national, bien sûr هو باش يبدا inspiré من les règles, من les stratégies, من les objectifs اللي موجودين au niveau international, que ce soit les ODD, que ce soit les conventions internationales مثلا على ال biodiversité، على مثلا au niveau du bassin méditerranéen على la convention de Barcelone. معناتها احنا on suit finalement et on essaie d'appliquer, d'adapter au contexte tunisien. Et donc pour l'adapter au contexte tunisien, déjà il faut innover au niveau de l'approche, et les règles juridiques هذوما كما قلنا il faut réellement les appliquer et il faut avoir les mesures pour pouvoir avoir un contrôle. خاطر إذا كان on veut avoir une bonne application des règles, il faut avoir un organisme ولا un instrument de contrôle. اللي يكون fort واللي يكون معناتها indépendant زاده، باش ما يكونش معناتها corrompu، sinon ما عملنا حتى شيء. ساعات تلقى تضارب مصالح. تو مثلا l'ONAS تبع وزارة البيئه، توا c'est comme si juge et partie فرد وقت. Oui, exactement. Donc هذا يخلي انه تصير عرقله، حتى لو كان النية صافيه، mais dans la pratique des choses يصعب انه باش تحصر les fautifs. Exactement. ومش كان انت خذيت ال cas، خاطر كي نقولوا احنا ناس نقولوا pollution، alors que هي normalement la réutilisation، حتى في l'esprit نتاع توانسة كي تقول ONAS، سامحني في الكلمه، في مخهم قمة et donc موسخ. Donc alors que احنا كان جينا معناتها عندنا une stratégie et on cherche les moyens pour معناتها attirer les bailleurs de fonds pour avoir par exemple le traitement tertiaire et même plus. خاطر ناخذ le cas, un autre cas، تو خذينا مثلا في معناتها ال conservation de la nature كوستاريكا، كي ناخذ le cas تاع سنغافور في gestion de l'eau, la même quantité d'eau qui existe sur l'île هي بيدها elle est tout le temps consommée et معناتها Irrigation، تعدى l'irrigation ولا؟ لا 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 لا، ما تتعدى في les égouts، تتنظف وتعاود تخرج في الواحد، يعاود يخرج لك الماء pur، تنجم تحط كيس تشربه. Mais عندهم la plus haute et la plus grande technologie في معناتها réutilisation des eaux usées، في l'assainissement وفي réutilisation des eaux usées، حاجة اللي احنا فيها ولينا très en retard, surtout في les 10 dernières années هذوما. On avait une stratégie, on était lancé معناتها à améliorer les stations d'assainissement تاعنا وكل. D'ailleurs فما des projets en cours حتى في station تاع le Grand Tunis, mais c'est rien. معناتها كيف نغزروا في ال contexte national تاعنا، c'est rien, surtout que les eaux usées هذوما تلقاهم ماشيين في الوديان تاعنا اللي هما يصبوا في البحورات، comme si احنا كيف يصب في البحر معناتها فما une baguette magique qui va nettoyer, mais en fait c'est faux, d'autant plus. نعم، يعني غطي راسك في القاعه. C'est voilà, و le temps en plus اللي هو تعدى ومشي للبحر، déjà هو هبط لل nappe phréatique. D'ailleurs ما عندنا حتى فكرة على ال contamination تاع les nappes phréatiques par les eaux usées de surface, par les métaux lourds معناتها، et ça c'est effrayant على خاطر d'abord on manque de moyens au niveau معناتها de مثلا de la réutilisation des eaux usées et même au niveau de la collecte des données par rapport aux nappes phréatiques، معناتها à la qualité des eaux, à la معناتها quantité. ديما معناتها نعملوا على des organismes internationaux اللي هما عندهم la technologie, mais on n'a pas développé notre propre technologie. Des centres نحن في تونس، soit centre de عندنا هذيك نتاع la nappe phréatique septentrionale اللي نتاع اللي هي c'est une nappe معناتها aquifère qui est partagée ما بين ليبيا وتونس والجزائر، mais معناتها l'aquifère هذاك malheureusement il est كيما احنا نقولوا très rarement alimenté par معناتها les eaux pluviales. معناتها نقولوا احنا c'est une source non renouvelable. علاش؟ على خاطر il lui faut beaucoup de temps pour qu'elle se renouvelle، خاطر elle est très profonde. و d'ailleurs ال stratégie نتاعنا، bon هربنا peut-être un peu, mais stratégie نتاعنا au niveau معناتها du sud tunisien, comme on n'a pas d'eau, donc tout le monde est en train de pomper l'aquifère هذاك, sauf que la quantité elle est en train de diminuer et c'est très alarmant, d'autant plus اللي هي inclinée en faveur de l'Algérie. معناتها احنا كي تبدا تفرغ المشكلة عندنا نحن، فهمت؟ Un peu كيما مجرده bah on est en aval وهما en amont, donc عندهم هما الماء. Voilà, donc بالحق معناتها ال droit de l'environnement، هاني قلت لك من c'est beaucoup de choses, il y a des règles. فما مشكلة au niveau du contrôle. Donc, il faut avoir des organismes de contrôle qui tapent fort، معناتها ويبداو indépendants et qui frappent à toutes les portes، معناتها limite عندهم une certaine autonomie financière et politique، ما يبداوش influencés وما يبداش عندهم زاد conflit d'intérêts avec les autres agences ولا avec des sociétés privées. Ça, c'est très important. Ensuite, donc au niveau du mode de gouvernance global en tant que pays، هاني قلت لك il faudra recentrer l'environnement, le mettre هو في ال centre، ومنه هو يتفرعوا toutes les structures et institutions de l'État، فهمتني؟ Et puis au niveau du droit à un environnement sain, on ne pourra pas parler de droit à un environnement sain tant que le droit de l'environnement il n'est pas réellement appliqué. معناتها on peut pas يولي وقتها ال droit humain هذا un environnement sain juste un principe موجود في الدستور وأكهو، معناتها mais y a pas une application. Ce que je trouve يعني في الموضوع هذا، في thématique هذه اللي elle est un peu élitiste، يعني ما يفهموش العباد الكل. القانون والتشعبات نتاعو حاجة ماهيش accessible للعباد الكل. يعني donc سؤالي هوني: comment militer dans ce sens، surtout في ال configuration المعقدة توا في تونس؟ ماناش فاهمين شوية نحن كيفاش التشريع نتاع القوانين وكيفاش باش تتوجه، mais ثم حاجات qui alarment، qui sont urgentes. donc pour militer، pour faire avancer la cause على القليلة d'un point de vue juridique، كيفاش نجمو نعملوا؟ Il faudra banaliser le discours du droit auprès des citoyens باش الناس الكل يفهموه. مثلا كيف نحكيو على le droit à un environnement sain، peut-être انا كيف نقول هكا ينجم un simple citoyen يقول لك: ايش تقصد بيها un environnement sain؟ هنا عايشين ولابس علينا وتنفسوا في الهواء وكل. non، c'est pas ça. انت تتنفس في الهواء، c'est très simple. انت في الشارع est-ce que تنجم تخرج بولدك في poussette؟ ال poussette، ال bébé ال niveau نتاع خشمه في ال niveau نتاع les échappements نتاع الكراهب، و vu معناتها قديش فما الدخان، هو قاعد il aspire نتاع معناتها du carbone. هذا فاش نراوها احنا l'impact. من بعد كي يكبر il va développer des allergies ولا باهي، و que ce soit par rapport لل foyer، معناتها لل ménage هذاك، ça a un coût، même si معناتها l'assurance elle prend en charge une partie، وحتى للدولة. معناتها انت تطلع une société malade وبعد تقول les caisses نتاع l'assurance فالسين، et ben c'est normal. انت طلعت معناتها l'environnement ماهوش sain اللي عايشين فيه، طلعت une population مريضه، عندها des allergies، عندها 20 de cancers، عندها 20,000 حاجه. bah forcément بعد on peut pas rattraper le coût au niveau معناتها السبيطارات، on peut plus les équiper خاطر les caisses فالسين، على خاطر on peut pas payer معناتها le staff médical. وكيف on peut pas payer le staff médical و le contexte خايب، ben on fait fuir زادا les cerveaux نتاعنا اللي هما les médecins، يوليو ياخذوا فيهم برا. معناتها c'est des problèmes en cascade finalement. Donc ريت وقت اللي y a pas de contrôle، احنا خرجنا من un exemple صغير اللي هو معناتها في ال centre تاع visite technique، حط له في الورقة اللي هو معناتها conforme لل degré de معناتها d'émission de carbone، وخليه خرج وكرهبته تتعجعج بالدخان. اغزر l'impact نتاع واحد اثنين على 11 مليون اش تعطي على ال société. peut-être ما راوش قيمته القانون، mais هاي وين قيمته القانون، معناتها l'impact direct على الشعب وعلى الدولة وعلى caisse de l'État. pourtant خرجنا من حاجة صغيرة اللي هو هذاك موجود قانون mais il faut pas dépasser tant d'émissions de carbone في l'échappement تاع الكراهب، خاطر ما فماش un bon contrôle، donc فما فساد، فما corruption. هاو شنو يصير. bien sûr ما يصيرش في نهار على كرهبه بركه، يصير على كرهب الناس الكل، على كل يوم، على اعوام. Donc quand on banalise le discours هذايا، العباد يوليو يفهموا. كيف كيف على البلاستيك، كيف كيف par exemple على ناخذوا un autre exemple على dégazage نتاع les bateaux اللي normalement يتعمل في ال port، ما يحبوش يعملوه في ال port خاطر ils doivent payer، يسيبوا. تبدا ساعات انت تعوم في البحر وتجي couche مزيته كلها كشيك، تهز راسك ترى تلقى انت hors-bord ولا اللي هو فلوكه لداخل، eh ben سيبت. وال dégazage هذيك d'abord اللي يعوم جاه في لحمه، que ce soit انت، les enfants، الحوت اللي باش نصطادوه وناكلوه. معناتها c'est comme ça qu'il faut banaliser les choses باش واحد يفهم شنو هو l'impact direct عليه، على حياته وعلى صغارو. sinon معناتها كي تقول له environnement sain يقوم يضحك، يقول لك: هاني عايش، انا توا عايش ونتنفس. sauf que non، مشاكل اخرى، يعني يشوف في حاجات مباشرة اكثر يعني. voilà، donc il faut vraiment، و d'ailleurs ايمان حكيت، peut-être je sais pas في ال séance اللي فاتت ولا c'était lors d'une autre réunion، على le fait qu'il faut chiffrer. Elle a dit il faut chiffrer justement l'impact de l'absence de conservation وكل شيء تعطي على l'économie. Et ça c'est très important. خاطر المواطن إذا كان نعطيو des chiffres، وحتى les politiciens نعطيوهم des chiffres، وقتها اي يوليو ياخذوا des mesures urgentes. يقول لك finalement هاو كل شيء مربوط بال environnement. Et donc ريت احنا تو قبيلة حكينا كيفاش معناتها مسينا ال ministère نتاع ال santé على حكاية les médecins، ministère تاع l'enseignement supérieur خاطر ال fuite، معناتها c'est tout un هذاك علاش. C'est un truc stratégique، يعني حاجة توجه استراتيجي اللي نتصوروا يهبط من مش كان من وزارة واحده، فهمت؟ C'est une politique d'État اللي توجه برشا وزارات في ثنيه واضحه، في vision واضحه، انه نحن عندنا un capital في تونس اللي نجموا les outils d'ailleurs اللي باش نجموا نحافظوا عليه، c'est des outils juridiques، يعني des outils d'orientation اللي تخلي يعني les instances نجم تخدم، يصير عملية الردع و et cetera et cetera. Voilà, exactement. Donc هي يلزم في كل ministère فما une politique معناتها environnementale اللي هي تكون la base même، معناتها la première pierre d'édifice et la première معناتها pierre de réflexion de toute stratégie. مثلا كي ناخذوا احنا ال ministère نتاع l'équipement، تو انت تشوف des quartiers entiers طلعوا جدد partout، معناتها عندك les jardins de Tunis اللي توا قاعدين يطلعوا، les jardins de Carthage، المنزه، جديدة الجديدة، partout تلقى انت un plan معناتها d'urbanisation حاضر وكل. Peut-être في ال plan من الاول كان فما un jardin public، من بعد كي تطلع la cité ما عمرنا ما نلقاو les jardins، alors que كي تمشي en Europe c'est sacré عندهم هما le jardin. D'abord هذاك c'est le poumon de la nouvelle cité et ensuite c'est l'épanouissement نتاع الصغار ونتاع les parents اللي يحبوا يحوسوا بصغارهم، نتاع عبد يحب يقوم الصباح يجري، معناتها يعمل شوية sport. احنا تلقى هنايا des quartiers entiers يطلعوا وما فماش العائلات لا وين يتمشيو، لا وين معناتها يشموا هواء، لا وين الصغار يجر، ça n'existe pas et c'est grave معناتها بالحق. معناتها تو احنا بلادنا n'est pas معناتها ماهيش ياسر خضرة كيما احنا نقولوا خضرة، ناقصين برشا، surtout بالحرايق، بال changement climatique، معناتها التصحر اللي قاعد يصير وكل. بالعكس، on devrait معناتها investir في les jardins publics de plus en plus. وكيما نرجعوا هذاك يشارك يطلع في stress، la santé نتاع العباد، l'épanouissement تاع الصغار، اللي هو صغير ماهوش épanoui forcément ما ينجمش يقرا بالقدا، ainsi de suite. معناتها ال répercussion راهي كبيرة على الاخر. Donc finalement كي ترجع انت تشوف اي ministère، راهو le point de départ بالحق c'est l'environnement. معناتها ça peut être compliqué، ولا ساعات تقول باهي سامحني، ال ministère نتاع المرأة كيفاش باش تربطوا بال environnement؟ Eh ben تنجم تربطوا، il y a toujours un moyen باش تربطوا، معناتها فما toujours La réflexion elle se base على déjà repère نتاعنا هي الطبيعه. Exactement. احنا في تونس je pense il faut à travers معناتها les règles existantes et les règles معناتها qu'on va mettre en place، على خاطر هاني قلت لك فما aussi des vides juridiques par rapport à la biodiversité، par rapport à certaines ressources naturelles. Donc il faudra resituer et il faudra concilier le Tunisien avec son environnement. بالحق c'est très important. يلزم التونسي يرجع يحب l'environnement اللي عايش فيه. Et quand on dit environnement، وقبيل حكينا على les écosystèmes، فما même les écosystèmes artificiels معناتها qui ont été créés par l'homme. فهمتني؟ Donc tout ça c'est vraiment très important de concilier à travers les règles juridiques. قبيلة زاد حكينا، قلت لي انت on peut pas être juge et partie في نفس ال ministère، وعطيت لي le cas نتاع ministère نتاع البيئة. Bah c'est le cas aussi dans d'autres ministères، كيما مثلا في l'agriculture. تو هو الفلاح شنو هو السيس نتاعها؟ الماء ولا les ressources en eau. ال direction تاع الماء في تمشي. معناتها كيفاش انت tu produis، tu consommes en même temps؟ Tu peux pas être معناتها efficient، خاطر forcément à un certain moment باش تلقى روحك face à un dilemme، il faudra choisir soit l'intérêt نتاع الفلاح ولا نتاع ال citoyen ولا ولا الماء في البلاد ولا Exactement. Donc يعني تنجم تكون une question de restructuration كامله، فهمت؟ اصلا نتاع comment traiter يعني الحاجات، كيفاش ننظموا الوزارات، كيفاش نجموا Oui, d'ailleurs كيف مثلا نرجعوا هاني علاش قلت il faut une approche par écosystème. كي ناخذوا الماء par écosystème، on a une meilleure gestion. و l'agriculture، même les terres agricoles constituent un écosystème. و d'ailleurs si je peux me permettre، رينا في ال PPI-OSCAN، فما les amis de CAPT qui ont travaillé sur l'agroforesterie. C'est l'agriculture environnementale, dans le sens où ils vont recréer des corridors environnementaux, des corridors forestiers, important ça. في وسط les terres agricoles. Et donc, احنا كيف ناخذوا معناتها les terres agricoles comme entre. معناتها sous-catégories d'un écosystème, on essaie de les gérer حسب هو شنو فما, c'est déjà معناتها on a réalisé un pas énorme في ال gestion تاع l'écosystème هذاك, puisque ما عادش باش تولي juste فلاحه للفلاحه, mais فلاحه على خاطر فما un plus هو كيف يزرع مثلا des corridors environnementaux حتى للفلاحه بيدو, معناتها ça peut augmenter même la production تاعو, ça l'aide aussi à lutter contre certaines maladies. فهمت كيف ترجع انت l'écosystème؟ علاش هو يصير un dérèglement؟ كيفاش يظهروا les maladies؟ C'est que forcément فما مثلا une espèce qui a disparu, donc forcément هي peut-être كانت lutte contre l'apparition de certaines bactéries, de certains, je dis n'importe quoi, virus ولا حاجه. Donc كيف d'ailleurs كيف نرجعوا احنا نقولوا changement climatique, فما un impact direct, on parle réellement de l'apparition de nouvelles, معناتها on s'oriente plus vers l'apparition de plus en plus de pandémies كما اللي تعدينا بيهم, à cause justement du dérèglement climatique اللي هو عنده un impact على les espèces, و les espèces, puisque صار un déséquilibre فيهم, فما وحود qui ont disparu, فما وحود صارت لهم prolifération au détriment d'autres, donc forcément زاد باش يظهروا des bactéries و des virus اللي هما باش يرجعوا لنا لينا نحن directement. Pour l'anecdote, pratiquement الاصدقاء الكل اللي جاوا بحذنا هوني, ils ont fait le lien بينات les pandémies وبينات le dérèglement écologique, يعني المشاكل اللي تمس ال nature و les pandémies والمشاكل نتاع الفيروسات وكل شيء. Donc c'est حاجه évidente, يعني تظهر ما نعرفش pour les biologistes ولا les écologistes. Mais à savoir, est-ce que tout le monde est. مثلا juste نرجعوا, mais ça s'applique aussi مثلا فما des espèces اللي هما نقولوا charognards. Charognards معناتها تاكل الجيفه, juste pour banaliser, je sais que tu sais. Donc les charognards هذوما, s'ils disparaissent, on est vraiment en danger de mort معناتها بالحق, معناتها تصور تصير prolifération un peu partout نتاع الجيفه هذيك, والجيفه معروف معناتها ال corps en décomposition يعمل برشا برشا معناتها des bactéries خايبين وكل شيء. Donc s'il n'y a pas les charognards باش يجيو ياكلوا وينظفوا, كيما les corbeaux, كيما الحلالف, كيما معناتها برشا des espèces اللي هما ياكلوا الجيفه, eh ben بعد il faudra pas s'étonner et se dire: ah tiens, منين خرجت المرضى هذه ومنين خرج هذايا؟ En fait موجودين هما, c'est juste نحينا لهم الحاجه اللي كانت تاكل فيهم et donc كثروا وجاونا, c'est tout. هذاك شنو اللي صار معناتها. تحسها منظومه كلها مربوطه ببعضها, وساعات اذا تمس حاجه كل شيء يدخل بعضه. Exactement, c'est exactement ça. كاينو un château de cartes وجبت une carte, et ben forcément يصير un séisme وتطيح معناتها. Ben حكمة يعطيك الصحة والله, هكا c'était أنا ما حسيتش بالوقت, ما توا Moi non plus. C'est très bien. On peut en parler pendant des heures. Donc, La justice environnementale والديمقراطية environnementale نخليهم الحلقات أخرين. Avec grand plaisir. نتعرضوا لهم هكا بتؤدى ونفهموهم أكثر. Ben حكمة يعطيك الصحة. Merci. Merci beaucoup. Donc ان شاء الله au moins نحن تو عندنا الوزيره الجديده نتاع البيئه, juriste de formation. Exactement. D'ailleurs sciences juridiques. منذ 10 سنين ديما وزاره البيئه يحطوها في وزارات اخرين, يظهر لي ولات وزاره واحده. استقلال. الحمد لله يا ربي. ان شاء الله بالوزيره au moins تعرف قيمه القوانين و l'application تاع القوانين وفين تم المشاكل. Donc على خاطر c'est يعني c'est un peu القوانين, c'est les pièces maîtresses, تمسهم برشا حاجات تحتهم يتبدلوا. هاني قلت لك, c'est le fondement de tout en fait. هما c'est la base, mais on les voit pas على خاطر on n'en parle pas. نبنيو عليهم هما, donc c'est comme si عندنا معناتها شو اسمه؟ عرسة ساس. مش عرسة, j'allais dire, bref, معناتها كاينها une forme pyramidale وما نشوفوش ال base, نشوفو كان Iceberg. Iceberg, voilà, et نشوفو كان ال partie اللي خارجه مع la partie immergée ما راوهيش على خاطر on la voit pas, mais en fait هذيك c'est le fondement de tout. يعطيك الصحة. عايشك. ومرحبا بك في مرة أخرى نزيدو نحكي. شكرا, عايشك يا حكمة, ميرسي. بسلامة.